Okay, class. So, good afternoon and welcome to the last video of the chapter. And I hope you all might be uh, knowing about estimation as we discussed in the previous Zoom class that was occurred. So, we all know the rules of estimation. Now, on base of that, we have solved question number 1. Now, we will start solving question number 2. Now, question number 2 says that give a rough estimate by rounding off the nearest 100 and also a closer estimate by rounding off to nearest tens. Okay, so now we have to estimate the number to nearest 100 and to nearest tens also. Okay, so now let's crack on with the first question. Now the first question is 439 plus 334 plus 4317. Now if I round this off to nearest 100, so the number becomes 400, as 439 the number is 439, and if the number is 439, so the nearest hundreds will be 400, 334 that will be 300, and 4317, so the nearest 100 will be 4300. Now if we add this number, so the answer will be 5000. Now if we round it off to nearest tens, okay, so the number will be 4039 will be 440, 334 will be 330, 4317 will be 4320. Now if we add those numbers, the answer will be 5090. Okay, similarly if I round off 1,08,734, okay, with 47,599, okay, if I round it off to nearest 100, so the number becomes 1,08,700. okay, if I round it off to nearest hundreds, because the nearest 100 to 734 is nothing but 700, and if I round it off for 47,599 to nearest 100, it will be becoming 47,600, because the nearest 100 to 599 is nothing but 600. Okay, so the difference would be 1,08,700 minus 47,600, that will be 61,011. Now if I round off this number to nearest 10, so this will be 1,08,730, and 47,599 will be 47,600, because nearest 100 to 99 is 600. okay, 599 is 600. Now the answer will be again 61,130. okay, now for the third sum, if I go, so if I round off the number to nearest tens, that is 8,003, round off to nearest 100, 8,325, the number becomes 8,300, as 325 nearest hundreds will be 300, and 491 nearest 100 will be 500. okay, so if I minus it, so the answer will be 7,800. okay, now rounding off to tens, so if I round this number to tens, that is 8,325 and 491, so 25 as the nearest tens, 30, as we don't go down when it is 25, we go up, because 25 is the mediator and everyone wants that their things should be increased, okay, should not be decreased when the things are positive. okay, so 8,325 एंड 491, तो उसका हमारा क्या हो जाएगा 8,330 एंड दूसरे का हो जाएगा 490. ठीक है, तो अगर हम लोग ने उसको सब्ट्रैक्ट किया तो हमारा आंसर आ जाएगा 7,840. सो यू कैन गो थ्रू द सम, यू कैन पॉज द वीडियो, यू कैन गो थ्रू द सम. सिमिलरली फोर्थ सम भी सेम तरीके से करना है. ठीक है, सो यू कैन गो थ्रू द सम एंड इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन जस्ट आस्क मी. Now question 3, again we have to estimate. Now what will be the general rule? So we'll just round it off to nearest hundreds. So 578 का 600 हो जाएगा और 161 का क्या होगा 200 हो जाएगा, because 161 का nearest 100 होगा 200. So 600 into 200 करेंगे तो the answer will be 1,20,000.
Now 5281 multiplied by 3491. Now we'll round off to nearest thousands. So 5281 का thousands क्या होगा? That will be 5000 and 3491 का क्या होगा? 3000 because वो 500 से exceed 499 से exceed होता तो हम लोग 4000 कर सकते थे, but वो 499 से exceed नहीं कर रहा है. ठीक है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे? यस, हम लोग उसको डाउन लेके जाएंगे. दैट विल बी 3000. तो 5000 मल्टीप्लाई बाई 3000 करेंगे तो आई गेस आंसर विल बी 1,50,00,000. ओके, सिमिलरली राउंडिंग ऑफ बाय जनरल रूल. सो 1291 को हम लोग नियरेस्ट हंड्रेड्स तक करेंगे क्योंकि उसके बाद वाला नंबर हंड्रेड्स तक है. तो इसका आंसर होगा 1000 एंड 592 का हंड्रेड्स करेंगे नियरेस्ट. दैट विल बी 600. So the answer will be nothing but 6 lakhs. Okay, now 9250 को nearest करेंगे, so it will be 9000. Okay, and 29 का nearest tens होगा 30. Fine, so it will be 9000 multiplied by 30. That will be 2,70,000. Okay, so by this we conclude the end of the chapter. And इसमें एक और दूसरा टॉपिक है, that is Roman numerals. Okay, so इसमें एक हमारा टॉपिक है Roman numerals. So you can go through this Roman numerals. Okay, you can go through this Roman numerals. कौन कौन से numerals किस तरीके से लिखते हैं. ठीक है, सो 1 वी रिप्रेजेंटेड बाय कैपिटल आई, 2 विद 2i, वैसे करके हम लोग रोमन नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं. सो यू कैन गो थ्रू दिस. एंड आई होप आई विल बी कंडक्टिंग डाउट क्लास फॉर यू ऑल. तो हम उसमें हमारे जितने भी सारे डाउट्स हैं वो क्लियर आउट करेंगे. सो अगेन आई say go through all of this, and if you have any doubt so you can contact me. And I hope by this we conclude the end of the chapter.